Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni rá tiqkvp pvlacè nònggùn lushvlv́m Gvray mòngkà jø̀mciq nø Mako dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 21 ciq kèní 28 ciq vdùng taq kèní íe. Vkàngpè Yesuí mvmv́ng cáng lú ngò we. Angmaq nø Kapernaum mvrìng svng gungá mì. Wekvt nárnií ang nø júrøt chø̀m svng chàng di nø shvngøtnòe. Angí shvngøtnò kàrì nø angmaq gvzà dàe. Kadø íe wani, angí nø angmaq dvrá shvrarì dø mø̀í, vmíng vkv́ng vl vsvng í dø angmaq svng shvngøtnòe. Angmaq júrøt chø̀m yv́ng mvmv́ng cángí dvrūkéò we tiq pè vl we, ang wela ngí vkiq lú ngì nø, Nazaret pè Yesué, nà nvng nøngmaq pàcinglv́m v̄le. Nà nø nøngmaq svng shvmv́nglv́m èdì daqì ma. Nà kagǿ èí we ngàí shánge. Gvray ang shanshér pè leí nì a lòe. Wekvt Yesuí ang svng hèr wa nga nò nø, dø màwá èvl, ang kèní èlúshì a lòe. Mvmv́ng cángí wepè svng vdv́n dvzá rò dá ngí, shaqmèí vkiq sórí ang kèní lúshìá mì. Wekvt angmaq shvngbe tiq gǿ nø tiq gǿ vrøtke høq rì ràá mì nø, pà í ráì, vmíng vkv́ng vl we shvngøt kà angshv́r tiq pv̀n làí dá rì, mvmv́ng cáng kaq angí dvká mò nìgø, angmaq angkà svng tá dá rì wae. Wekvt ang móng nø Galile gòrwang shvngbe kayv́ng màyv́ng wela ngí ni dvshvng bǿà. Vpǿì we nv̀mchv̀ng maq cúnshì we Gvray Gvsvng mòngkà svng kv́mnøtní nàtoshì we taq mvmv́ng cáng angpv̀npv̀n taqkèní jø̀ngjǿng jó lúnlv́m v̄le wa lòng svng dvkv́me. Shvngbe svng pàmvrá.